bana activist, Rezauddin activist no, 57án loiyaré boni aiccé dé. Okaruddin. 57án musolman doula loiyaré Ruáingaré modot goríbolla bóli, pablikore modot goríbolla, pablike ziyán hoó híyan híbattú fúno sa. Te íbaye fúner né? No fúner. Íbaye fúner dé Mog bagir gán, militerir gán. Lager dé Ruáingattún. Uite decót asé dé, górot asé dé, tuáñra rifuzi óiye dé. Rifuzittú rifuzir gún saá foredde, decolar gún saá foredde no. No buzó malla. Toi Ismail Haniye e hítararé hoó dé lidar duniyar mazé. Hítar tinnúa nati, tinnúa fua kurbani diyére ar bodda bodda midiya ókkol zaiyaré tui híyanor mazé hoddúr ferecani óiyos fusár goijjér ar Allar mal Allaire kurbani diyí ocubida nái. Añáttu pablik basa foredde, zetodin Folostin azad no, hétodin aññí ki goríyum? Hítarallá ere zeddúr fari héddúr dec híyanor mazé jahad goríyum. E híinoré hoó dé lidar. Hamasore bol doiya. Bol haré dito pablike, pablike haré hoito. Ín anódde bái, zibáye, ziín Turkir uggúa president buli hoór, lidar buli hoiyaré uggúa elómdarolla, interview goijjé dé híin eçé kilip lamai diya. Hé bái óre hoito saidde. Híin interview ódde goru sorir no faindé zane híin. Buijjó né? Híbaye ziyán hoiyé, híin goru sorir no faindé hoi faribó. More hoito hoilé mui yó hoi farim. Buijjó né? Politik híin goré, héndilla hoó dé no, héndilla goré dé no. Lidar hoó dé híba, pablikor uzu, pablikor hotá loi sola foribó. Pablike híbare solaibó dé. Pablike ziyán saár híyan sailé, toi baade pablike solaibó dé ri. Pablike no hoó dé yían zodi tuñí solailé, añára táa foredde musolmanottún, musolmanor mosóid, modarasa, hefzohana, folana, dosana híin basa foredde. Te basai farir né? Maa boin basai faijjó né? No fari. Ar su goródde ho bosóre 94 lóti buli hoór, añára duniyar manúic aiyí. Allah dile añárattú dó kuri 35 bosór ói giyói umor. Te hélaloti zudi hítara 94 mazé né hoóñttin na ar su boinna dé buli hoór. Te tará dec félaiyaré giyé goi, ar zonor decor nizor góror mazé mujahidi gorí fare de, ar zonor góror mazé eré mujahidi gorí no fare. Foila uggúa Hasina, Háleda Ziya kuk gorí hái félaiye. Ziín atiyar accíl, fatiyar accíl, ín kuk gorí hái félaiye, óine? Toi ar duniyar mazé honikiyór Ruáingalla honikiyór sokór faní fusóiya nái. Hafez Ataullah sáb. Híbar fuzzíyain, maa, baf, bái, boin, híba aramor zagattún kurbani dibolla buli Arkanot aiccé. Ela híbare hóraf hoó tuáñra. 10 báiye, fañs báiye, 10 báiye gom hoilé aró fañs báiye hóraf hoór. Híbattú gom ladde néki? Allar waste hédina bidibin lamai diyé toi. Allar waste tuáñra bekkúne ettefak ettehad óiyaré añí tuáñrare zedún gora foré híinor hoóde lidar. Buijjó né? Gal besile noóibo bana. Lidar buli hoiyaré, elómdar buli hoi gal besile noóibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ismail Haniya tarár dóil sokór faní no féla foribó. Bana lidar un zedún pablik mori zargói híin añár fuzzíyain, añár báiyain, añár maa, añár baf. E híyan buijjé de tolla añár fuzzílla hañdile añár odún fuzzílla unuwanolla hona hañdibo. Hañdile ebbar hañdi unde beggílenolla goi. E híinoré hoóde lidar báiyain, Ruáingga báiyain. Buijjó né? Ismail Haniya tarár dóil hoó foribó. E híinoré hoóde lidar, tuáñra kiyólla hán no kene interview gora foré, tuáñrattú híin kiyólla eçé ana foré. Híin aijjó morotfuain, aijjó Ruáinggattú héndilla morotfuain no óibo. Hafez Ataullah zonoré biyé de. Buijjó né? Allaye Hafez Ataullare zonoré insánor sokór faní fusíbolla, Ruáinggar sokór faní fusíbolla, hé eggúa ezzonoré banaiyé de malla Allaye. Ar únore bana ezzonoré ezzone besi felibolla banaiyé de. Eçé hoto házar asé hozaniya besi fele de manúic. Buijjó né? Bodda bodda alem, muhaddes sáb, moulana sáb, Maistor sáb buli ó, yára sábor nam di diyaré, ki goródde tuáñra sábor nam di diyaré, ó koum besi felódde ri. Koum besi felódde ri ki goródde ar? Obuz hodún, pablik hodún obuz faiyó. Hodo híte ikká thaner hodúne, ar hodún ikká thanor, ar hodún híkka thanor. Íyan gorí faribá de kessú gorí no faribá. Kempot jahad goródde dikkóne, endilla. Gúm haram gorí félaiye de, pablikor, maa boinaindor. Hí Ruáingga no, hí Musolman no, kolma no foré, íniye kolma foijjé saiyó. Mana, añára foijjí de no kolma, tará yó foijjé. Te tará gorér kiyá, foicá zar kiyá ri. Bangladec, fura Bangladecóre RSO ye kini félaiye dekkóne. Háttú loi ar kinni. Fura Bangladecóre RSO ye kini félaiye de. Hontú kinne? Mog bagittú thiañ loiyaré kini félaiye de. Tuáñra Ruáinggar murot tuain no faijjó. Allaye tuáñrare activist báiyain buli hoiyaré nam uddá no diyó. Corom laga foribó báiyain tuáñrattú. Héddur gairot ola murot tuain no faijjó. Aijjó Allaye tuáñrare héddur héçam no bana. Kiyólla hán ekkán eçé interview diyó buli hoiyaré eçé kiyólla hán ekkán eçé lal kil dibo ekkán kiyólla ni diyó de báiyain. Fúnile ocánti lage de eçé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí lidar no bái, saiyó. Tui kiyá no gorós, en goibá. Aññí gorí fari de, dúnno ói de tolla. Aññí híinor no lami de. Tou hotá uán fúnnira ocánti aigiyóre hoó foijjé de. Buijjó né? Bái, en guccá bezar no óiyo. Toi ocánti lage kempor hálot sailé, añárar maa boinaindor, Malaysia asé de hítara híyat dukkót, Indonesia asé de híte yáttu dukkót, bekkín dukkót de tolla mile beci lamba ói giyé báiyain. Zero point fura de félaiye héçe ARSA re mari, marji diri, bála hotá buzílam. ARSA hozom moijjé, pablik hozom moijjé, mosóit modorosa hodún fura de félaiye. Allar kalam hodún fura de félaiye. Allar kalam, oine edde faniye no gozé de endilla kalam hodún fura de félaiye. Rohingyar elomdar, moloi mastor, pablik, amam maincóre besi félaiye de ítarare hoóidde. Uitará no fúnile dó faribá, no besó de ítarare. Eçé de besi félaiye de beci dahá zar. Zero point fura diyé, ARSA maribólla fura diyé de buzílam. ARSA re maribólla fura di félaiye de. ARSA hozom moijjé, mosóit modorosa hodún cóhid goijjé, bura buri hodún fura di félaiye. Hín niki jahad gorédde Rohingyar RSO ye. Rohingyar RSO honnúa ni? RSO Rohingyar honnúa ni? Party. Munna group Rohingya no ni? Islami Mahaz Rohingya no ni? Bangala no falla? Naki ítara Bangladecor? Hoi eccé se Rohingya. Eçé 300-400 manúic asó. Ítara Rohingya no, Rohingya buli hoiyaré ítara tuáñrar uáñti dawa gorór no ni? Toi Rohingyar báiyoré báiye mari félaile híba hondilla Rohingya? Zatoré zudi zate baijje mari félai farile, goru zorawan zorai farile, kurbainna goru zorawan zorai farile, híbare kiyólla musolman hoó foré? Uggúa manúic maittí honó aññí moloiyó no, mastoró no, uggúa amam manúic. Uggúa óde óde alem ókkole hoiyé de fúinni diri. Ebbe hom só hom uggúa manúic zoraití tinnúa manúic moloi cámil táa foré bóle, tinnúa. Uggúa manúic kotol goitté tinnúa moloi cámil táa foré. No buzó? Hána kala morotfuain buli hoiyaré, guruf bandiyaré, 70 zon, 50 zon, 60 zon, 100 zon guruf bandi bandi gel hána kala hóbor fúnor. Hí hóbor fúnon tara guna to. Hí hóbor fúnon behar behar. Añára Ruáingga koumottú ki una, Allaye kissú una diyé dé. Gudá zaile gudá asé, hañçi zaile hañçi asé, murá zaile murá asé, fera zaile fera asé, zobin zaile zobin asé. Ruáinggar jahati ola, jahati zaile jahati ola. Hoto házar guruf asé. Arzu group, Islami Mahazor group, Monna group, Abdul Hakim group, Nobi Sinna group, ho group asó? Allaye group bainto hoiyé de no. Ettefak, ettehad óiyore uggúa bái muntu di házar házar manúic giya kiri báiyain, Ruáingga báiyain, zara ekkán hotá hoitó mone hoó de, honnán no faroni. Héran Corifot zetará báiyain Saudi Arob, añára de Allaye Saudi Arob no zai. Héran Corif de bicí bodda dehá za de, eçé añára de neçot dekí de, añára de onor zai no fari. Héran Corif de bicí bodda. Imam sáb howá táke re báiyain, ekkán híyan ekká hoói zai. Imam sáb ekkunot uggúa uggúa táke niki eçé? Saudi Arobor mazé, Héramot, Héran Corif asé de, tamam duniyar musolman zedún asé de, ere yíanor mazé dórmo goré de, eçé Héran Corif yíanor mazé, moloi howá asé, uggúa yó forá de no niki eçé? Naki héçe de moloi bicí, ekkunot zone zone yíare forá né kono? Uggúa yó forá de, beggúne imamoti híbarore bót diyére beggúne nomás forá de. Uggúar jamator uggúa to ar usura añára zindigi mazé goittó no hoiyum, kiyólla goittó no hoiyum de hobar né, ar usur 50, 60 bosór, 70 bosór ói giyói, ítara yó mujahéd boinné de. Ítarare ar usu diyé de no nam, ítarar nam ó mujahéd. Yar age accíl de ibá furikká, furikkár nam ó mujahéd accíl de. Ruáinggare zulum gorér, Ruáinggaye furikká nam diyé de. Buijjó né? Ruáinggaye furikká nam diyé de hare? Age ziín ar furikká accíl, híin ó de mujahéd accíl de, híin ono furikká no accíl. Ruáinggaye nam diyé de furikká, zulumgar de tolla. Ar usu yó zulumgar, ítara yó furikká ri, Mog furikká. Mog furikká ze hénna ba, ehón Bormá ma Mog furikká solér, héndilla yá yó kempor ma Mog furikká solér de híin, ar usu Islami mas folana dosana zedún asé, híin Mog furikká solér de. Kessú solér de no báiyain. Buijjó né? Kiyólla hána gane lidar ged maror gai, hána gane lidar hotá híin ar to kiyólla fúna foré de baade, kiyólla hoó de, sára din duk gorí. Át façi, théng façi, híin kiyólla fúna foré de baade. Híin fúniyaré hassán ki? Zar hotá fúniyaré 10 báiyore ettefakot, ettehátot aní fare, hé hotá fúnile gom lage de. Tarár hotá kiyólla fúna foré de. Híte Turkir president buli, Turkir mazé fonná foré de. Fonná forer híte hoiyé de héçe lidare gac marer de, lidaror hotá hoiyé né sosai. Lidar bointi bicí mojjit ówa foré, bicí himmotdar ówa foré, bicí imandar ówa foré. Guru zoiye hono lidar bana no foré. Bana moloi óileyo no óibo, bana mastor óileyo no óibo. Ítar bútore kessú no tákile. Allar nobire saito hoiyé, moloi sábore saito hoiyé, añára yó fúinni, añára yó zani, honó dur no zani zeno. Allar nobir ham gorá foribó, íbare moloi mani faribo. Moloi manti ódode Allar ham gorá foribó. Ziín niki Allar nobiye goijjé, híin híbar bútore imandar híin táa foribó. Íbare hoó de moloi. Unor Fozol Kobir tarár dóil moloi óile tuñí moloi hoi faribá né? Suaib tarár dóil moloi óile moloi hoi faribá né? Keéngorí moloi óiba? Moloi óile guná óibo de hoó de híinoré hoó de eri. Ama, hé? Keéngorí moloire, hoó de moloi sáb ókkol, bout moloi sáb ókkol guccá ói zaiboi ya. Keéngorí hoitám? Bekkúnoré hoóidde no báiyain, guccá aái zagói, bicí ohoman aái zagói. Aijja nizor maa boin, nizor bái boin, nizor aijja faijja, dengóijja angoijja, zedún musolman báiyain asé, edún bekkún dukkót, ocántit, ferecanot. Gairot nái añárar koumottú. Thiañ besine de, thiañ dekíle to ambalai mori zagói. Zindigir mazé thiañ híin hoborot loi zai faribó to, hoborot loi zai faribó de tolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.